Karbi Anglong Baptist Convention KABC Women Department atum kachipatir pi ponalong bukajan Koidor Kuri Matri Baptist Church atum cherap chetodun si kedam tang chitti ni phai near capen Cape Nithoma Pharman Nimarli Seminar Misen pen pachun pon Karbi Anglong Baptist Convention along Karbi Anglong arlokedo Baptist atum an kachilang amay along ladak khai krip liando bangso khai krip liang bong pen Karbi Boro Adivasi Garo Siam Assamese Dimasa, Nepali, Rengma, Kuki, Manipuri, Mar, Lalung pen kedanglok, Amri Karbi atung sitamido. Lason si aningkan wangason thak si pining aningkan let hota, ningkan isi pen eboy, Karbi Anglong Baptist Convention Nimarli atum ta chingrum si. Ason Nimarli atum hemalong, deadlong realong, kemesen jila pen monsa mapan la pen anamalam alun, pen ning cipangsam, ningarong kacipi la pen nat raji mumang cep heklong pen. Kachipachini ponji apansi bangso Nimarli Seminar Kachingrum Paduponlo. Bangso Nimarli Kachingrum akum saya mayalong may kedo isek Empowered Christian Women akamangding PEC angdeng sonya kebalong pen enponsi sangti arenla wai long kumar la pen Karbi Anglong Baptist Convention kong chunbang Reverend Kamson long paratum pensi June sen pen anamalan than paripon. La soma ese kirokar chona tu DVBA yo department atung pensi Japon lo. Pinangana son kacithan kachimum ponalong lunchito kachipati tami padupon lo. Laso long lunchito ke chengsi nong e Karbi Baptist asong adun chonong e EKBA Nimalia song lapen ke thomangdeng ke NKBA Nimalia song atung si chepalong pon lo. Bukajan tenanan terang Karbi Anglong lain.